Ja, ni prav fajn takole malo laufati. -9 je, ej. Ej, si videla, lej? Pa kaj s tabo, si ti že malo zmatran? Pa nekaj laufal tam čez cesto. Da je neka lisica, akvarno. Ma nič ni, daj pet greva naprej. En mi je vrgel kepo v glavo. Ma tudi ti je z drevesa palo, daj. Lej, pa je res neki. Da ti rekel, da je nažval v kroku. A ni to... Foxy! On bo mene kepal. Pa se me zdaj sedal. Ej, a veš, da bo v Kranjski gori lov na lisjaka, a? Pa mene je zafrkala.